Ècarèta'aghi bâdâ sèttong orèng binè' sè teppa'na èsekkap bân pembunuh berantai sè anyama Samsul. Samsul kèna ampon siap bân todhing untuk matè'è rèng binè' rèya. Samsul rèya kèna ampon matè'è orèng sè cè' bânnya'na kèna. Tapè tiba-tiba dâteng sèttong detektif kèna sè anyama Ana. Akhèrra Samsul kèng coma bisa pasra kèna Ana ampon nabâng Samsul rèya la abit. Tapè ghi' bhuru èkollè. Mon satèya Samsul èkollè bân siap èsambi dâ' kantor polisi. Dâpa' è kantor polisi kèna Ana ollè sorat pameccadan dâri bossa. Padahal Ana rèya marè mèghâ pembunuh berantai buronan kellas kakap, tapè tanpa alasan sè jelas Ana èpeccat bân bossa. Akhèrra perdebatan pun kadhâddhiyân antarana bossa bân Ana kèna. Tapè jhâ' rèng la kaputusan bossa atasan Ana ta' bisa pa-apa, meskipun ta' tarèma kèna Ana akhèrra èpeccat bân bossa. Ana pun nyèngghâ kalabân kabâdâ'ân peggel. Could have emailed me this. Yeah, well, your captain just Ketika Ana bâdâ è romana, tiba-tiba Ana ollè telpon, ternyata ajiyâ dâri Samsul kèna, padahal bâdâ è penjara tapè ghi' bisa nelpon dâ' Ana. Ana pun èancem bi' Samsul kèna, Samsul siap untuk balas dendam dâ' Ana. Ana pun kobâtèr kèna. Kaangghuy majhâu dâri Samsul jiyâ kèna, yâ, Ana pun molè entar dâ' romana è dhisana. Tapè ternyata kèna, è romana jiyâ tadâ' pa-sapa karna rèng towana Ana rèya ampon tadâ' omor kabbhi. Dhâddhi karè Ana tok kèna, mangkana Ana jiyâ marantau, amarghâ è romana rèya tadâ' pa-sapa. Sèngkat carèta kèna, Ana pun alèn-jhâlân è sekitar romana. Bân tiba-tiba bâdâ orèng sè ngèker dâri jhâuwân kèna. Sedhengan è kennengngan laèn bâdâ sèttong rèng binè' sè anyama Lucy. Lucy rèya seorang artis TikTok kèna alias TikToker, teppa'na aghâbây konten kaangghuy ngabârin dâ' para followers bahwa Lucy rèya teppa'na lan-jhâlan neng sèttong kottha. Bân è kennengngan laèn bâdâ rèng binè' sè anyama Maria. Maria rè kèna fans berrâddhâ Lucy. Maria atotoran dâ' kaka'na sè kapolsek nyamana Roy kèna. Roy rèya ketua kapolsek kèna. Maria pun ngabâlâ bahwa artis TikTok sè anyamana Lucy teppa'na bâdâ è kotthana kèna. Maria pun cè' sennengnga kèna mandhâr-mandhâr bisa katemmona koca'na, tapè kaka'na sabiyasa. Sedhengan kèna Ana teppa'na bâdâ neng kafe ngopi santai. Bân tiba-tiba Ana èentarè polisi sè anyama Adam. Adam bân Ana rèya la kennal kèna, adhâ-kandhâ biyasa ta' iyâ. Orèng adhâ-kandhâ abit lo' katemmon, pas adhâ-kandhâ kèna. Bân è tengnga perbincangan jiyâ, Ana pun ajhelling berita neng TV kèna, bahwa Samsul buru dâri penjara kèna. Ana pun sossa kèna.